ณมาทรัตนัตยสะวันเตมิตูลประมงคมสมณมาสการจึงปวงประชุมไปในปไตยรัฐเมียนปุตตรัตนะมุยประทอมรัตนะมุยหนึ่งประสังขรัตนะมุยได้เจรัตนะดอดองดามภาษาไกลเลยเลือลูกดาวิสิกในกรุบหนึ่งดาวิสิกในเจสลาโสมกราบไปบังคม สมได้พระเกียรติมหาสังฆเรจีจังปีคณะจิตติสการะนครพัวสมกราบไหว้บังคมสมได้พระสังฆเนยสมได้พระสังฆเนยรองกรุปรองจิตติสการะนครพัวสมกราบไหว้บังคมสมได้ปุริเชียคณะกรุปธนานุกรามกรุปรองจิตติสการะสม กราบไหว้บังคมพระธรรมวงศาเจียวันนี้พระฤาษีคณะธนจัตวาหนึ่งเจียพระมุนีรักตะวงศาพระเมกุลแคดปริเวณกิติสการะทรงกราบไหว้บังคมพระสหการีกุลแคดกรุปรองกิติสการะทรงกราบไหว้บังคม พระธรรมแม่ปัสนาบรรไซเรียกเจียคณะธนจัตวาพระเกียรติยศวัชุไออัมมารอยปีใจกระซับไม่กระเฮิดวัชุไซทุเรงจะพุทธศาสนาพระอนุเทียนพุทธะมณฑลวิปัสนาธุระในปริเจียนจะกรรมวิเจียหนึ่งเจียพระสมุอนุกุลขันจังกามอนเรียกจริยพรหมปิญจิตติสการะ
Sôm gặp vai bằng cùm Bạc rưu ở nước quân cực cọng sốc Tiếng lọc bay cực hát bây vệ Bọn tiếng thạc cà rây ở nước quân cực ăn cực tí cà rạ Nhông tất cả đất nà sôm Thuê kia rồi vẹt vẹt đầy phiếp Trong phùa bạc một trái xong xa lai nước quân sốc mới sang Cả đôi chìa Bạc một trái xong không cực không Cực rưu chạy đất cà cực đà vọt Nâng sốc mới sang cực tí cà rạ Sôm chùm răng phô, ai chụp đông, lúc chùm tiêu, lúc lúc xây, bây giờ mất, trong tiêu nhiệt nhu, bút rồi bò sát, nhiệt chỉ nhiệt, trả thoa, cái tiêu rộp ảnh. Ngày này cứ kia, ngày sốc, trăm cao ớt, nát khai phổ cùn, nam khá chặt và sát, bút rồi sát cả rai, bí quán, trăm rời, hốc sắp rồi mùi, Trên ngày tiêu phây uôn khai công phẹt Nam bị quan mà phây bầy Ngày này cứ dịch ngày mùi đài Ông ba nhung Mà ba thị ca bút ra xa xa nô bà thông Lộc non Đài trời chìa Nhung srei Đã bọc ra tì bạc mì lì nhiên tại bia Vì đây chìa cả nạ ท่านจะยัวนั่งเชียร์พระสมุขอนุกูลรักวิสาหนั่งเชียร์พระเมฆกอดเล็กดาวพมุ่ยเล็กเป็นดีผมเป็นพร้อมแต่งบองโอนเราใส่สารกลางถึงอ้อเบียนตกยืดถึงงวนดอยซาแต่ยูใส่เนี่ยมาได้บานเพื่อบรรดาเลี้ยบบองกิวัตรจะเจ้า พระองค์โดยเจ็บพระองค์อ้อเพื่อเอากรมศาสนาเป็นการกาตุกทรัพย์ทะเลจิบุกกาบัดบองยูมก็ด้วยกาบัดบองเนี่ยได้ดอกเมียนกุลนี่โดยฉะนั้นเคยทาสอบระบอบองค์พุทธศาสนุปธรรมลกนอนคือบานลำกาตุกได้ครอง เกียรติฐานลูกสามคืนในตามพอในครองภูมิปุรุงคุมดีพอยสรกิสานคาดเรื่อยดับใบหนึ่งสำราบเพื่อบนตามไปในพระพุทธศาสนาให้ในครองไงที่ได้กบาลอรัตเนียองค์จอมกัณฑ์มาเพียบเตียงปีพระองค์ กิเลสสมัยทราทลายในพระสัทธรรมไม่ใช่เสตนาตามระเบียบปัญชาสัจจเนียกลายปีหรือก็เจียมหาเทนึงอนุเทโดยที่ได้อังยมประกาศนาฟาเพียบแต่กวนได้ทอเบียสนะขังไล่ก็ทรงประกาศต่างเลี่ยมเทวีเจีย พระมหาเทหรือก็ปัจจกาเทคือเมียนตีสำหรับเด้งดาวสู้ในปัญหากรรมจังไรทำไมอ่อยพระอนุเทนต์ตอสไรให้พระองค์ในกวงในทางกรรมของพระบัดมาคือทางไกลทำเมียสนะทางการดีพระองค์คือเจียพระ ปัญญวัฒนมณีชามจันทาพระองค์เจียปัจจุบันเมตุนตีเจียเรลิกาติกาอนุกูลสัพพิสังพร้อมเจียจุนุยกาตลาควรคาดไปไว้พร้อมนึ่งเจียปุตรูจารอติกาวัฒนายบุญพร้อมโดยเช็คยมุนาสมประกาศพระองค์เอาไปเจียอนุเทมีนตีสำหรับดอกไรในรอปัญหากรรม ยมประกาศรณาเมจฉาสมนัมมาสการกราบถวายบังคมตึกดาวจุมพวกคนในพระรัตนตรัยเตียงใบเมียนพระโพธิรัตนโมยพระธรรมแม่รัตนโมยนังพระสังฆรัตนโมยดาวสิกได้กรุบเจตลาสับสับกาสมนัมมาสการกราบถวายบังคมจุมพวกพระองค์ครูพระหนุกคน
chấm ran po lục a cha cân nặng cam a ca dây ta pro sray mạch đam tiền bờ thiên đam bon krom kru sa nay sập tầng o phan te thera bo bật pra mahathai đời chấm ran nay khnông pe vliya ca ni phe ra rư co pe vliya ni ca sam đai bát tho te sna co sam ku tham sa văn năng kể ra sắp nơi bạc thô của xóm cua đôi chân này đâm bây xâm rùa đa ca xâm đại bạc thô tê xin nà lạc nông bê vô liệu cá ni bóng cụ bạc hà nụ khôn bàn chặt chai nhờ rịp rộp tăng tăng chỉ khát ni cạn niêm khôn nông ca xâm đại nơi bạc thô tê xin nà chỉ bạc mà hà thai nâng bạc hà nụ thai rư có hai tha bộ chật cắt thai nâng vị sẽ chật cắt thai nông ca sẩm đai bồ tho tê sa na được nông về liệu cả ni tu bệ bồng cung khyom bệ cả đô na mình thay ba hiền nâng chalo chalo bịa sẩm đai nâng nông ca rịp rọp chấm môi nâng bỏ ông kru chụp bệ hà nụ côn nâng nông thay ngay ni tê vận tai bệ rẹt đi ca sẩm đai bồ tho tê sa na có ba rịp chom ở miền ca chlao chlong bịa sầm đầy nầy bệ thọ đam bay chia tham mà tiền chia bị xét đam bay chia tham mà mình đa ca ở từ mẹ pha của sao pha con ni ở từ chôn chôn po mà hạ ba sĩ ca bút từ xa sầm nu bút tham lộc non đại cọt ban lìa chạ lục ni tư bổng pin nơi sát thiên chật la đạo bà cầm kru sa con trao ni sập tượng mu đôi chân này nhom bệ cả đô na nương prom tu tu tam ca chặt chay nhờ ba phong kru chư bệ hạ nụ khôn có đôi chư chư bệ mà hạ thai được nông pe vli ở cả ni thư chư bệ hạ nụ thai nông ca sẩm đai thà là thà lai nơi bồ tho tê sna được nông vờ ở cả ni tận tâm nương ca tu tu nông pe ni phong đai tu bệ bồng cung khyom bệ cả đô na som khama tu ro bịa sẩm đai thay vô hà chlao chlao chấm bôi nông bọng kru chỉ bà mà hà thái để các nông ca sẩm đai bát thọ tết ná sông cầm mà tốt tục chỉ môn tỷ pi bờ sân bờ khyo su mặc hơi khyo bồ côn nam mình ban che mình ban đăng chlao mình trơ mình chom tam đại sẩm đuôi chấm lao đại bọng kru tập trong ban nốt khơ sông bọng kru chui bồng pin chui bình thèm bà chá lòi khó nụ vinh chùi cách chùi ca đùm rong ở trâu ở trong tam bà thô rạc bà bà sà mà sàm bốt nì khá nhóm bà khô ná xông xùm nôm bò bà nè đâm bây bàn ở ca khá nông ca đùm ná ca nè khá nông ca xâm đánh bà thô tê xá ná nè khá nông bê bà lì ở ca nè xông nì môn tiền trịp sa thụ sa thụ sa thụ anu thê ra chân nhật nhùm bút bò là sát tương lai bàn chiếp hai khuyên thà bà nụ thê lúc bà rộng từ tu nửa ti thư chìa nụ thê xâm rạp cho lời nơi bà nhà cam tương lai là nhóm bà kà nà tâm lạp hiếp bàn lực dốc nơi bà nhà cam ní bọc đánh đăng chào tu nụ bà ông bàn tay bà ông có miền xâm đông bò mù chùm nôn đò nhóm bà kà nà tâm lạp hiếp đại chia bà mạ thê cái bánh hà cam tương lai na đại nhóm của na mà phía bà lược cho một cháu xu bà ông ấy bà ông đọc sài dâu của bàn bình linh trang ná bà ông có xôn ơi bà mạ thê cứ bình bình rí rô bánh hà cam tương lai na đại nhóm của na mà phía xu hơi bà ông trai bùm rúi cho xôn ơi trong cana thoa phép cho mà thế nâng bổng quyền chuồn ai thế anh cũng thế trong cana vừa phòng cana chân kia cách đập bông đi trong cana phun nước vào phan hà cam như là bông bọc cháu su bò anh cũng thế tạm đoàn a vụ sau anh cũng thế ra nha anh cũng thế đầu miên để dùng ta biết tha bon đi chia biệt xa ở vầy khá hai miễn át tình lây giang là đáy ảnh ụt thế số mì xa chân ni Phật tế thể ra bộ bất rẻ mạ hạ thái đòi chùm ra ơn Phô xa thờ vô xa thủ sắp bỏ rõ nhôm nhiệt bởi chia bất bỏ rẻ sát dây ta bỏ sầy xâm rạp xâm đô chia đồng bông át thị vại chân năng rì bịa chia đồng bông nê ca lực là ơn chia xâm đô của ban chào xùa
mật đỏ nhóm bô con nan tma pip nằm bay ban knong ka chlaoi bô kên ông pi piet tha bun nâng at the nay piet tha bun nâng ban nay thai yang mệt piet tha bun nê nị yay đòi chắp snap ban prai mout tha sạch đây là o tam là yat plow kai tam là yat plow chất nâng là yat plow vi cha rồi cô dương xâm đau mà giang tiết bàn tha bôn đi cứ chỉ chung mô này sẽ đầy sọc nâng à mùi chùm này tiết bóng lâu xâm đầy tha bôn đi prai máu tha liêng xâm át liêng xâm át nâu mình tớ sao mong này chật liêng xâm át đôi mà đếch bà dương bà lạc đôi thù lý cương áp bà lạc xem xế dừng do tất do xâm bố mà liền ai cho chất này đai và lạ đòi cương sang mong mình tơ sang say này ta dọc ấy mà liếng prasama samput bỏ ông sầm đai tha nở ra chân prosay đại trong liếng chỉ mà ra nở chất này ở xa cứ dọc sạch thiê mọc liền pro sạch thiê này cứ chưa vật thóc đầm bay cũng chặt bong nở cương sang mong tương lai để lau chất miền tu này a có sao chị đám miền lô phía tô xạ mô hạ trẻ đám đòi vô sở thiên đi mọc liền rư cô để dây mà giang thiên thai vô tu nơi sở thiên đi mọc liền nơi mày chạy để giá sẽ cái đây cầm nành nơi khăn nông chật vô sở thiên đi mọc liền nơi ông bơ mà lọ nơi khăn nông chật thua ở chất nâng thla xa thua ở chất nâng lọ sở phía vẹt đại liền xa thai nụ ái để bà xa mà xa phút bóng xa đánh tha chiếc bồn dùng từ đời vô cả hạ tha sát ta năng bổ na tệ sau thầy tây tệ cho bổ nhằn sợ phiêu văn sợ phiêu vẹn ai na đại ban chùm rẻ nữ chất ni ở xa phô rộ phong bạch chạc mình tư sâu mong tương lai khliết chạc bạp ạc của xa tương lai ở lõ bó để xuất nụ ái lục áo chú mô thạp bổn chẳng sợ phiêu vẹn đại liên nữ chất ni ở lõ cư sợ thiê nâng hãy ở đây ảo tập bạc sẽ đầy khám hạt bát khá lạch bạc trẻ đám từ ai lẽ chùm rẽ nửa lời chất này ở lò sát tam put đề cá đã bắt đầu mà xàm put bỏ ông bán trả bạc ca xâm đài mau xông được môn tiền trịp xa thúc xa thúc xa thúc trịp hơi ở nước tế ra ở nơi ở nước tế đo mên ở dụ chân nhật nhu put bỏ xa tương lai bàn sắp bàn hơi và bành bành đi ra nội tế bàn miền tây đại ca đào sậy thả bốn cứ sân đại tây ca kiểm ra nơi sân đàn chất bạc luôn ở sát bồ đề xuất hồ độc phong praja nơi mình tơ kriên sai bằng chất miền lục phe tu sa mô hạ chế đam nâng hơi thả bồn hay nơi miền tiết bồn ấy cứ lục sân đại từ lâu thì đây sóc từ đây chìm ra thì đây tập bay thì đây đi đây đây tại ban là bậc cô nè vừa nữa chẳng ban chia ra tham ma tam bồ tiệm chẳng trường ban chẳng ở bằng hành pháp ao ipot bồ sát ở không bằng phơi bồn sầm sầm tóc ngoài ban rưỡi rưỡi nhồi nhồi rồi tha ca sầm sầm bồn cứ rồi mới nhỏ màu nơi thì đầy sọc và hay đầy sọc là mấy ban từ tú nơi con lục thường quỳ để con qua chợ ban những cuộc ban từ tú sọc thoải mái là hốt tài can vợ là lốn có ôi chỉ giàu ca phần sam bốn rồi mấy nó mất nơi thì đầy sọc còn là chia bằng to thì tiết nhất trong còn là sùng lực giàu tập nu thì quỳ là bay màu su đa nụ thế là bây ở nụ thế là trái và kên đa nhau một cái ra cái đôi chuyện nhiệt nhóm thì put ra bò sát ban kia phòng mời là a vụ sao ở nụ thế đó nên là nụ thế là miền này chủ hai đại nó phải cao bốn miền còn man số mười sai chuyện gì ta sang vân chân năng mà hà thế đến nẹp bò put ra mà hà thái đòi chấm ran chấm này sầm nô tì pi chiết tu tì dạ đại bàm hà thái lực lang mộc ni đời xua tha hai này ca ca lang này bon từng lái ca lang đời sao vậy nhôm nhiệt bạch chiết bốt bò đời sao từng lái
đại dương pro đại dương chia bờ chia bột bờ để sát sai pro tiếng lái nè ai cao bồn bán prasama sam bột bỏng sầm đai thá miến rồi hốt từ đó bây giang ấy nọ tì môi bà sa tố tì pi sông vây cố nâng tì bay tê sộ cho đặt tà sông này muốn tiền triệp sa thụ sa thụ sa thụ anu thề ra làm như anu thề đo biên này du anu thề bàn trời một ông bàn bàn những cơn thà trầm trời hái cứ miền bà sa tố sông vây cố nâng tê sộ cho đặt tà chẳng chăm cả na xôm ơi bà nụ thề a tị bài mê tị ca bà đo mùi đầm bây ơi nhóm cả na đôi chơi nhật nhôm bút bò sát tương lai nè trong quanh nhà xa nắng bàn sạp hông một bớ xôm xa chân ni ta xa vay chân năng hăng sốt pha mà hà thề rệt nét bò bất bà mà hà thái đo chụp ra ơn nhôm nhiệt bà chia bút bò để sạp sầm rắp bia đài nhóm bà khôn na bàn chá lao chia khẳng đào mánh tẹt tông cho mỗi nâng hai tư cô bà chạy đàn nông ở cao ớt nực bồn sầm rắp nhôm nhiên bà chia bốt bò để sát tù tư bàn nô đạp ra sầm rắp sầm bốt bò ông trông sầm đài anh thá nè bạ xa tù bạ xa tẹt bài máu thả ca chết là tư cô bà xa tù ní cho nơ ạ cúm sra á tơ chia sra áo tơ chia bà sa tù nâng cho áo à công máu chẳng ban sạch đây thá sạch đây chết làm sma nâng biệt thá sạch thịa bần tay tí nê ca chết là ca chưa chết tờ lơ bà thốc ở vầy bùi đôi đình nhôm nhét bà chia bốt bò để sát khôn bà sóng lô chết nhạc trâu trông nâu sùm bốt ca sa dập hoa chết đầm nang ao tung chơi thì bà ả hạt chỉ nẹ bát để bát cửa rộp chưa sắc xa rin sốt nơ thọ a sạc khá vì nay là bác bà sạc ma sạm bốt chả đám sạc căm mà phép tùng vơ xem xây rộp bác lô bố thơ bố thơ bố có tự đoài phép xóm rùm sân đáp nóp sạc cốt sạc cung lọ bà xá nhiệt nhôm bà chia bốt bò rửa sạch miên sạc thiết chắc là chỉ bùi lô bà kênh bà chạy buôn lô bà bà nút mô tha nó mới cạt bọn tì mùi tí bí nhật nhôm bà chiếm bất bò để sát dây ta bà rơi tương lai chỉ nè chỉ con cháu bà rơi được bà hợp bốc mà đai đời kết thả hợp bốc mà đai chỉ nè bằng cao chỉ nè ai cầm nào chỉ chăm bây bài thả ra xa cực sắp bài giang miên chụp hiếp lùm ba đổi cho ra lớp lúc tầm rõm chỉ chăm con bà rơi ai rô riêng miên chỉ vật nè ngà miên rôp xâm bát thần nạc bân sạc dư sạc tôn ở tí rưu của mộc mọt nông xuống cùng đi ban phần đi cứ lúc ở bốc nè mà đai còn lùng ba rụp sắp bài giáng chẳng khơi nức khơi bị phép lùng ba ở bọc lục chia bị xe chết lan được cút bầm nách ở bọc lục đập ra sầm ma giam bút bảo ông sầm nay tha miệt đa bệ đa chỉ nẹ miên cút được bọc côn chia ả non tử côn ạ sầm mẹ côn ạ bạ ra măn là côn ả nấy cặp của côn côn tràn chia ả non côn tràn chia ả nấy côn tràn rập bàn bảo măn bằng bán côn tiếp sma bổng bàn chia bị xây ở bốc mà đai chỉ nẹ miên nơ ạ thệ ở chiết tệ côn ca bắt đầu chết cái mặt đời côn nàng ạ thệ côn côn đai bắt đầu nơ rụp riêng dần đập thân nọp rưu khá ả vẹn dấu vẹn ở côn đức có chăng ở côn nâng ốp ở ca rạ côn chỉ nẹ đai bắt đầu nơ ca chỉ châm bệnh bách tha rả xa ca tìa nơ côn cháu pro sve bàn rô riêng mình chỉ bàn lõ nâng ạ chẳng dừng nức hơi cơn đồ bác gọt bạch đồ chân ấy đo này ca cổ rục bầm ra đáp tam bằng gọt đồng bô tù miên chia phí xe bô chiên ở miên đa bệ đá đau phải chạy buồn miên xùm bốt khao áo bay phải chạy lôi cạ à ha phô chân thân nam rạp cài rục xem xinh tùm nốt bầm rong cốt quân ở bụng đã được dốc chất tục đã chả đá nút thạt phô đo sạch thiết chạc là nhột nhật phải chia bốt bò để sát bê miên ca vị thi bân tam mình đa vọt xem xem tam mình ti rung bân xem xem nhiệt nhôm trong bàn bân chặt chay luôn chia về giờ về chặt nè cút công nè chui khoa khoai nơi không cam mà vị thi bân prập tức giang na ở bân đi prập tức ban giang là ó đòi cổ rút đòi ca trong ban được bân cổ só nụ anh cỡ chúng ta phải xa tiếc thật khi chặt là
នេះចំណុចទី1ចំណុចទី2ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាសង្វេគោគ្រាន់តែកើតនៅសេចក្តីសង្វេគតសត្វទៅក្នុងដំណើរជីវិតនឹងសង្ខារទាំងឡាយក៏ឲ្យឈ្មោះថាជាហេតុនាំឲ្យកើតបុណ្យដែរហេតុដូចម្តេចសម្រាប់ញាតិញោមជាអ្នកមកចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យសពនេះគឺបានបុណ្យច្រើនដល់លើសលប់ជាពិសេសញាតិញោមមកចូលរួមកម្មវិធីបុណ្យសពនេះ Nhật nhôm khơi sạc sắp đại cổng bông đê sâu đăng khơi sạc sắp cổng đại thlop đại miên cây bì ca rư có miên ai ở đây bắt bà sài tẹt tông cho môi nhật nhôm tại chắp bì bên nâng tớ nhôm nhật khơi nhôm đê sâu đăng rộng bàn chia bà giáo đọt tây khmiên priếp đô chi ẩn cọt ổn hủ ánh nhật nhôm khơi dùng vây thân này ạ thma anh mần dù mần cháp của tớ đồng đê sâu đăng được chứ này កើតឡើងភ័យខ្លាចតក់សត់ជាមួយនឹងដំណើរជីវិតនៃការរស់នៅរបស់យើងគេទាំងឡាយដែលគិតថាជីវិតរបស់យើងទាំងឡាយរមែងជួបប្រទះជាមួយនឹងជាតិជារាជាតិធាតុមរណៈជាតិដំបូងឡើងកើតឡើងជាកូនង៉ែតបន្តទៅណត្រូវចាស់ជារាចាស់ក្រំគ្រាជ្រាវជ្រួញឈឺចុកចាប់រោគគៀបជាតិបិទបិទទាំងឡាយទាំងពួកបិទបិទបន្តពីបិទបិទអញ្ចឹងទៅទីបំផុតតែនមរណៈដល់នៅសេចក្តីស្លាប់ជាទីបំផុត កាលណាបើស្លាប់ទៅហើយរូបសម្បត្តិទាំងឡាយរបស់យើងដែលយើងស្រឡាញ់ដែលយើងខំការពារគ្រប់សពបែបយ៉ាងមិនយូរមិនឆាប់រូបរាងកាយនេះនឹងត្រូវបាត់បង់ប៉ុន្តែនឹងត្រូវបាត់បង់នឹងត្រូវបែកធ្លាយខ្លាយជាក្របខួរខ្ពើប្រអើមក្រៃពេកដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាបរិច្ឆិណមិទាំងរូបប៉ាំងរោគកណិតថាំងប្រភាំងគូណាំងសន្តិហោមរណន្តាំងហិជីវិតាំង រូបរាងកាយនេះជារបស់គួរខ្ពើប្រអើមក្រៃពេករូបរាងកាយនេះជារបស់ពុកផុយរូបរាងកាយនេះជាសម្បុកនៃរោគរូបរាងកាយនេះជារបស់អត់ប្រយោជន៍ទៅទេកាលណាបើវិញ្ញាណដោះប្រះចាក់អំពីកាយទីក្នុងកាលណាហើយកាយទាំងឡាយរបស់ជំនិតនឹងខ្លាយជារបស់គួរខ្ពើប្រអើមក្រៃពេកកាយវិការសកម្មភាពដង្ហើមមានញាតិញោមអាចដកបាននៅមានគេអត់ខ្លាយទេញាតិញោម ប៉ុន្តែដោយថាដង្ហើមឈប់ដកកាយវិការឈប់មានប្តូរពីឈ្មោះទៅជាខ្មោចប្តូរពីមនុស្សទៅជាខ្មោចមនុស្សទាំងឡាយនឹងមានការភ័យខ្លាចដូចយឹកញោមអង្គុយក្នុងរោងបន់ហ្នឹងណាអ្នកនិយាយប្រស្រ័យតាក់ទងទៅនឹងបានអត់ខ្លាចគ្នាទេណាយឹកញោមប៉ុន្តែប្រសិនបើឈប់និយាយគ្នាអង្គុយខ្យល់ចាប់ដាច់ខ្យល់ប៉ាត់ទៅរួតអស់ហើយខ្លាច សង្វេកតសថាជីវិតនៃការរស់នៅរបស់សត្វលោកនឹងវាអត់ថិតទេវាអត់ទៀងទាត់ត្រូវស្លាប់ប្រត់ប្រាសចាក់នារីណាមនុស្សជាទីស្រឡាញ់ត្រូវចាក់របស់ជាទីគប់ចិត្តជាពិសេសមនុស្សដែលយើងស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាក៏ត្រូវតែបាត់បង់ទៅក្នុងគណៈពេលជាបន្តបន្តជាពិសេសដោយសារយើងស្ថិតនៅក្នុងត្រៃលក្ខធម៌អនិច្ចំទុក្ខំនិងអនត្តាសភាព ជាទុកសភាពមិនទៀងសភាពជាទុកនឹងមិនមែនជារបស់ខ្លួនសម្រាប់ញោមញាតិប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានគិតពិចារណាដូចនេះនៅក្នុងដំណើរជីវិតនៃការរស់នៅញាតិញោមនៅក្នុងសុភើនានាធម្មសង្ឃៈបានសម្ដែងមកថាញោមញាតិប្រុសស្រីទាំងឡាយណាបានពិចារណានៅក្នុងអនិច្ចំរមែងបានអានិសង្ឃចំនួន 16កັບញាតិញោមប្រជាពុទ្ធបរិស័ទពិចារណានៅក្នុងធម៌ទុក្ខំ សភាពជាទុកបានអនុសម្ពន្ធ18កັບញាតិញោមពជាពុទ្ធបរិស័ទមានការពិចារណាក្នុងអនត្តាសភាពមិនមែនជារបស់ខ្លួនបានអនុសម្ពន្ធ20កັບនិយាយនៃរួមមកនៅក្នុងដំណើរជីវិតនឹងយើងចេះសង្វេគតសត់នៅក្នុងដំណើរនៃការកើតឡើងរបស់មនុស្សនិងការចាស់ក្រំគ្រារបស់មនុស្សមានរូបរាងកាយអវយវៈសក់ស្បែកធ្មេញត្រជាក សារពាងកាយទាំងមូលរបស់យើងនឹងត្រូវបែកលាយសង្វេគដូចនេះតសុតដូចនេះកើតឡើងនៅបុណ្យកុសលជាអង្គទី2ចំណុចទី3តេសុចរិតតាដែលញាតញោមពជាពុទ្ធបរិស័ទមានការរៀបចំនៅអិរិយាបថទាំងបីឲ្យល្អឬក៏ចេះបំពេញបុណ្យធ្វើបុណ្យឲ្យកើតតាមរយៈទ្វារទាំងឡាយ3មានទ្វារកាយទ្វារវាចាទ្វារចិត្ត កាយនេះມັນសម្រាប់សត្វកាយនេះມັນលួចទ្រព្យគេມັນប្រព្រឹត្តខុសលើកូនប្រព្រឹត្តអតីហើយដល់ពេលវាចាມັນពោពាក្យកុហកມັນពោពាក្យរួយរែកអត់ប្រយោជន៍ມັນពោពាក្យញុះញង់ចាក់ដោតអ្នកដតីឬក៏ពាក្យអសរោះផ្សេងៗ
thuyết chất nhiệt nhôm mình chong cùng nôm cung cuôn chấm po nét đất đây mình sầm lăng rầm bay ẩm pi tô cùng họ bắt đất đây nâng mình miên cai vô lực hơi khâu đại ao chmo tha chia mà cha tập thể chàng bay đi tới bon chàng lai rồi mấy cao tránh pi để dắt thuyết cai thuyết bị cha thuyết chất đại nhiệt nhôm phải chia bớt bớt sắt ai ba bon ở chỗ mặc trong khuôn dương tam là dạ thuyết lại bày nâng chia bị xe bôn tiền lại nâng cao miên đo nhiệt nhôm và chia bốt bò là sát nét đẹp miên thua tiền lại bày đi thịt nông lùn nếch nhôm và cô ná xong bọ sài mọc bẩn này lơ lô khoa khát nhận ná xong tiên bà mà hà thái này muốn chui bẩm bênh chui bẩn thai xong thì muốn tiền trịp xa thúc xa thúc xa thúc hà nụ thê ra mê hà nụ thê là miên phà nhà chân nhật nhôm bút ra bò xa tương lai bàn lạp bàn ấy ông bánh bánh nít nhóm của na thma phép bàn chào xu của ông tha thết ai nó đã cắt bốn miên phần màn giang chân của ông bàn xay tha miên bài giang tì vui kì phù xa tú tì pi sang về cư tì bấy tê sổ chạy rệ tà chân kinh tha ảnh tê các bạn đọc rai bà nhà cầm đong bùi cây tha ban tùy sa đa về những lai chẳng nhiệt dung put bò sắn sạp ban nói vậy kèm con á miền pi là bay nâng mình thay em đấy cục quan hời chẳng tôm lược dốc bành hà cám à cho su anh nội thấy che mình thôi thời tiết a vụ sau anh nội thấy ra nè anh nội ôn đo miền này dụ ta bọn những người miền An thì sang còn mang giang đá nữa thế sâu bị sai chân đi. Thân thế thề ra bỏ bất bạc mà thái đòi chấm ra ơn. Sầm nú tị bây đại chia tạ tị dạ sầm nú. Đại bà mà hà thái lực là ơn xua bẩn thêm tiết thai. Sầm rạp bọn cổ sò là đại dương tạc ngọt thêm bóng pinh thư hai. Ta rồi mến tự tu ban nơi An thì sang còn mang đài. Bên thì dây dòng phi ăn thì xong bồn thì dây này rung tới mình tha bồn ấy thì nhóm bồn sọp của đau bồn chùm ăn bởi chân của đau bồn ở vây của đau rồi mấy ăn thì xong bàm đã bà xa mà xa mốt bảo ông xa đánh hạ tí môi tắc hạ bánh nha vì sao đã tù nẹ miên chất dịp bồn rồi mấy miên bánh nha chả ơn tí bì xô rút bà ta nẹ đài miên chất dịp bồn rồi mấy miên rút xa tí bầy sổ xoăn tha nà nè đè miên chất chế bốn rồi mây miên sẵn than trung trí rút riêng cài nâng sát tí buồn sổ văn nà tà nè đè miên chất chế bốn rồi mây miên bó sầm bó sầm phó tiền lái rồi mây rút lõ cú chỉ tí bích bơ rồi mờ tao đập bê tí pram chạc của vật lý chia hòn tệ rồi mây ban chế sẵn chạc của bốt rư co chi kẻ hấp ở đây chia sẻ thay nè miên vô sạc tà nạc bốn tí bốn vô sạc tà nạc bốn tu nửa tí nè trong sùng cùng chiệt nè dây này rung tới an hình xong rồi bọc bốn đại con cha pro sợi bằng bình thuê cơ đây nhôm nhất bởi chia bốt bò để sạc bằng bình thuê cơ đây chỉ hai chia bởi cháy thuê ở nhận nhóm bàn sốc tèm phách cho bốn ở chiết nâng tới bà đạc lục ở chiệt đời dôn từ tam bốt đề ca rồi bọc bà sạc mà xam bốt tha sốc khó bốn nhà sạc ôi chì dạo anh ấy sau này nhận bằng pin bốn đường ấy rồi mấy từ tu ban nó sẽ đầy sốc tạm bay cho ban nó chết nâng tư và đã lô cái chuyện xong để muốn tiền trị xa thụ xa thụ xa thụ chia bời nữa chân nhật nhôm ai ta đáp bán đấy mình hãy để nói là cái bốn miền pram giang chạm bán đấy bằng bàn chạm đường pram cô bán ấy chạm bán á bờ chẳng là thoát miền ở thị bài thế cô ta từ lược dọc nơi bánh hà cam chế bằng thô từ tiên chẳng ông bánh mây nít khuy thạc nhóm của na bàn lược dọc bánh hà cam bằng phí biệt thạc bôn nít cư miên an hình xóm của màn giang chẳng là nụ thê đồng miên là giúp bàn lại hãy thảo miên bàm trang cư tì mùi nít cư nọm ở miên bánh nha miên rụp lọ miên trường tì lọ là hay tì pram nó cứ đừng cao chết cả nát đòi Paul an là sao này bón là dương không bổng pin ro chết cao chết là mũi là play luôn từ chia bồ đề chia rồi co mà hàng sát lòng chết là mũi bổng khàn á
nấy tam ta anu tây ban miền thiên hạ ca lực lang anh ấy cứ bất chế trầm trầy ao sao anu thầy đã nên anu thầy ổn đo miền hải du anh chẳng bàn bài nhất nhom còn à nước bàn xu xá bọn nước miền an để xong bàn vàng hay chia bàn to tiếng nhom trong đăng xu xá ta bọn nước miền sam và tia biết thật sam tia rồi bọn ta bốn miền sam tia bình man giang đa nội thế sôi sai chân nề vậy chân nề mà hà thề rồi nè bỏ bật bề mà hà thay đôi chiếc thồng ở đó bịa đi ca à thị tiểu vậy chân năng có đây phải chào vậy chân năng có đây đi ca lực là một nông ca đần đằng xua nhom bề cả đồn na để nông pê về liệu cả đi và ta bị sầm nua tị bay cần long potter chạm tổ cạn sầm nua cứ sầm nua tị buồn của cạn đang mọc chia bẩn tọp sầm nua tị buồn đại bàm hà thái lực là su thà sam bờ tia được bắp bẩn miên bẩn màn chân sam bờ tia prai máu thạc đào prom nhận nhóm sam bờ tia nó sam bờ tẹn nó prai máu thạc đào prom đấy bây giờ này dây máu phía chia khai mà đạp phía xá prai thạc tổ tụ bản sam bẹt tẹn đấy bờ lầy hay bây giờ prai chỉ khai mà đạp phía sau giữa thằng ca tự tu bàn và ta bị dương thưa bon hai rồi mấy ban an được xong rồi bảo bon nâng rồi mấy ban sam bát tia rồi bảo bon sam bát tia rồi bảo bon tì mũi prasama sam put bảo ông sam nai tì mũi nhiệt để sam bát tia nét ai bấm pin bon đôi nhiệt nhôm put bảo để sát che chui khnề khnông kia miên à san miên tốc thừa rẻ đôi công cru xa rồi bảo ông cru là tì bạc mà đi nhiên để lô miên tục chia từng nguồn chân nhiệt nhôm mà cho rùm rùm lấy tục mà cho rùm khoa khoai nơi không bị thi bọn nâng ạ đòi chất ả râm phây tạo sập cho môn nâng ca bắt bong nơi một nô chỉ tin sẵn lành đôi chân này ca cho rùm chui nên này ảnh chia ổ bạc này sai mối đòi nhiệt nhôm bạn phương là o chỉ mối kia cao chết nà nà của chút kia chỉ nhiệt rồi bọc nìa to được tiền bài cho bọn nâng chỉ nhiệt phung phó rồi bong chỉ mối à tây ta chết cần long potter à con ta rika cần long potter này chết tương lai là bao nhiêu rồi mấy chục ní chỉ nhiệt to từ tiền nhưng à chắc bo được bộ đời nhiệt bộ cô đã vượt bon tra ấn ca làm máu sầm bộ đời nhiệt miên nhiệt phun phong là bao chỉ môi rập an và say chạy tông tra ấn nhận nhóm bàn này tha chỉ nét để miên chất chui ní hao miên nhiệt chất bon đôi ní đôi chia sầm mai potter cả lục dây vì xa khá đai chỉ nhẹ miên chất chịu bón nhật nhóm miên chất chịu bón bẩm pinh bón tăng vì ở giữa bẩm pơ chân nam rồi hốt đó bổ chôn con mà rơi vào phê chân nằm nhiệt là bác con trao nha nhật nhóm con tại bất là bác con bảo đáp sẽ đáp bẩm phê con bảo đáp bác con nâng tăng mà phê sẽ đáp bảo đáp nâng miên con miên xoa mây phẹt để dễ tới nâng mà nhẹ nâng miên con mà phê nhẹ tiền đó là bê cháu được bác quát nâng cao lãng máu miên con được bác cháu nâng mà phê tiệt cháu tốt nâng cao lãng máu miên con mà phê nhẹ tiệt rồi hôn tơ sở đó bây mơn bùn bòn nè nhưng chẳng có cả vị thi bọn mỗi mạch hào phiếu của bạn này có con cháu có nâng bình mà rôn bọn nâng này nhưng chẳng đời xa ấy đời xa quát chỉ nẹ miên chất chỉ bọn ủ bạc này say này nẹ miên chất chỉ bọn nâng vừa rốt rốt nì nâng à bổ ràm na cha lực làng thác cọp na chân năng nâng giang nà mênh bộ cổ bảo sách na chỉ nẹ sẵn lành bọn cho chất vừa bọn rồi mênh chụp nế cụp chiệt nâng à rồi mênh chụp nế cụp chiệt tôi chỉ dịch cho mình bật nà ở chụp nế của đó ấy vẫn ta rồi mình chụp nè chẳng tì mũi cứ cạp lăng mà sầm bố đời nhiệt hào nhiệt nó nhiệt là ó chè chú dọc ở xa nè tì bì à rô kì dạ xam bà tìa à rô kì dạ xam bà tìa đò prom đòi cà bình miên rô nhiệt nhôm chỉ nẹ miên bôn chỉ nẹ miên cổ xà chia bì xe nhiệt nhôm chỉ nẹ bầm bình bôn nâng ạ rồi mấy ba nữ cao chết nà nà chùm ngư chư tùm khắc ở xa miên đi đôi chia bè bìa cổ lạc thầy ê tất tự kia kháng nẹ ấp chùm ngừ bà bia cổ lạc thai nhật nhôm bàn co sang thoai nữ phê thị trẻ tiền chùm bố bố sóng đó là bê lô cát mau bởi chút lúc mà rôi hốc sập bà bà xà
ពេលដែលគាត់ទៅលោកនៅជាកោះ80ប្រះភាសាលោកបួសនៅក្នុងភាសាសាស្ត្រហ្នឹង80ប្រះភាសាទៀតបូកចូលគ្នាមក160ប្រះភាសាប្រះពីកុលាប់ថែអបដែលមានអាពាធអីសោះអាពាធរបស់លោកមានតែអុចារៈបាសាវៈមិនទូបងតូចមិនទូបងធំតែប៉ុណ្្នឹងឯង អញ្ចឹងជំងឺតម្កាត់អត់មានន័យឡើយលោកមានអាយសង្ឃរបស់បុណ្យនៃការបំពេញបុណ្យរបស់លោកមានបុណ្យនឹងជួយឲ្យលោកនឹងមានសុខភាពល្អបរិបូរណ៍ហើយយើងទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្ននេះដែលបរិបូរដោយរោគងាកចូលពេទ្យងាកចូលមណ្ឌលសុខភាពងាកចូលមន្ទីរពេទ្យបានស្អីដោយសារយើងមានបុណ្យដែរប៉ុន្តែបុណ្យយើងអត់បានពេញយើងខ្វះបុណ្យញាតិញោមយើងខ្វះបុណ្យអញ្ចឹងញាតិញោមបំពេញបុណ្យថែមទៀតទៅកើតជាតិណាណាមករមែងជាអ្នកមានបុណ្យ រមែងជាអ្នកមានជំងឺតិចតួចញាតិញោមប្រាថ្នារងឯងដើម្បីកុំឲ្យឈឺក៏ថាបើឈឺទៅវាពិបាកពិបាកខ្លួនឯងអត់បញ្ហាអីទេញាតិញោមចាស់ចាស់ណាស់ញាតិញោមពិបាកខ្លួនឯងអាចទ្រាំបានតែខ្លាចពេលដែលឈឺទៅពិបាកដល់កូនពិបាកដល់ចៅណែព្រោះតែខ្លាចពិបាកចឹងហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនៅពធដែលជាឱសថ សម្រាប់ការពារជំងឺរបស់សត្វលោកនឹងឲ្យរួចចាក់អំពីជំងឺទាំងឡាយបានដល់ការបំពេញនៅសិលជាដើមជាហេតុនាំឲ្យយើងមានជំងឺតិចហ្នឹងអញ្ចឹងគឺទី2ញាតិញោមនឹងគឺអាចមានជំងឺទី3ចាកៈសម្បត្តិដល់ព្រមដល់ការបរិច្ចាកញាតិញោមមានចិត្តជាបុណ្យចិត្តជាកុសលដល់ការបរិច្ចាកទី4សីលសម្បត្តិ មានកាយសម្បត្តិការឡើងមកនឹងល្អហើយមានសតិប្រាជ្ញាស្មារតីនឹងក៏ល្អអត់វង្វេងអត់វង្វាន់បើទោះបីជាការឡើងមកអាយុ70 80 90ក៏អត់វង្វេងអត់វង្វាន់ដែរដល់ទៅពេលទី5ទិដ្ឋិសម្បត្តិដល់ព្រមដោយទិដ្ឋិជាសមាទិដ្ឋិកាយយល់ឃើញត្រូវការបំពេញសេចក្តីល្អត្រឹមត្រូវអត់មានការយល់ឃើញខុសមានការ កំចាត់បងនៅមជ្ឈាតិដ្ឋិដោយជាសម័យពុទ្ធកាលហ្នឹងមានអ្នកយល់ឃើញខុសច្រើនណាស់ដូចជានាងចិញ្ចាមានអ្នកវការក្តីដែលយល់ឃើញខុសទៅប្រកាច់ទៅប្រខូចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទីបំផុតត្រូវផានដីស្រោបបបាទសពពុទ្ធបីតាក្មេកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយល់ឃើញខុសប្រកាន់ទោសអោដំណើរជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថា រិបអភិសាយជាមួយនឹងកូនរបស់អញហើយគឺពនាងពំពីយសោតរីរហូតដល់មានបុត្រមួយឈ្មោះរាហុលកុមារហើយចោះចេញចាក់ចោលកូនរបស់អញអញ្ចឹងបបាត់សពពុទ្ធមានអ្នកទឹកថែមួយប្រកាន់មមមិនគ្រប់ជាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេបទុសរាយជាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទីបំផុតបបាត់សពពុទ្ធត្រូវផែនដីស្រោបនឹងការយកឃើញខុសនន្តយៈមាននុបនន្តយៈមាននុបពតុ សេពមេត្រធម្មជាមួយនឹងពនាងអពលវណ្ណាធេរីហ្នឹងដែរជាប្រធារៈអេតតកៈកម្ពូលនៅក្នុងសាសនានេះដោយពនាងប្រាប់ថាណែមនីមោខៈបរោះបើដំបៅមិនឈឺអ្នកឯងកុំយកធុតិចៈហ្នឹងណានន្តយៈមាននុបអត់មានស្ដាប់ពាក្យដំបូទូមានរបស់ព្រះនាងអពលវណ្ណាធេរីទេទីបំផុតនន្តយៈមាននុបត្រូវផែនដីស្រោបញាតិញោមត្រូវផែនដីស្រោបអត់ទាន់ងើបឡើងមកវិញ ដល់ពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងប្រទេសបតតមានទំនាស់ការចងអាពាចាក់ការចងអាខៀតចងពៀជាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតាំងពីអតីតជាតិកន្លងទៅជាអ្នកទិញនិភិជាអ្នកមាសនោះណាប្រចងគំនុំគុំគួនប្រកាន់ទោសអស់ដំណើរចងអាខៀតចងពៀជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរហូតជាតិចុងក្រោយនេះ បានមកបួសនៅក្នុងសាសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានឈានដល់អភិញ្ញាហើយអាចហោះអាចហើរហើយប៉ុន្តែដោយសារការបន្ទុះសារាយហ្នឹងចង់ធ្វើជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរហូតធ្វើឲ្យលោហិតព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពុះពុលចង់ធ្វើគុតព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបំបែកសង្ឃជាដើមទេវតាក៏ត្រូវផែនដីស្រោបដែរនេះដោយសារតែមានការយល់ឃើញខុសជាមជ្ឈាតិទេ มันเชื่อตะเลอคนเปรียสมาสามปุตมันเชื่อตะเลอคนในอำเภอละอนั่งเชื่อตะเลออำเภอกระไรโดยฉะนั้นสามปฏิระบบบนได้ขย่มปกโณนาบ่สายมาปนเนสเลือกลูกควาคาดมันเตลมันตรองจรองจมดอยนาสมเตียนเปรียมหาท่านในมุนช่วยบำเพ็ญบันทานสมในมุนเตียนจีบสาธุสาธุสาธุเจริญไปนุเทจำกลาย ไว้ใต้ตรึงตุ้งตุ้งใต้มาดองก็ได้เคยทา
anh ông ấy bàn chơi nơi xăm tia và bôn phàm giang phàm tiền bàn rìu rọp sạch đây đo mùi là bay ơi nhiệt nhôm chụp bút là bò sát bàn vua hay chiêm to thì tiền đích trong quần à trang lông bạch nhà đầu tay to thì tiền đó ao sau anh ông thầy đó nên anh ông thầy đo chậm rần ta biết tha sau mới miền còn mang hay kỳ tử tê giang nà đá hay tọc mùi mùi miền á tình lây giang nà đá sâu mì xa chân nìa hẳn tê bộ bất bệnh mà hà thái đo chùm ra ơn xong á chia xa dịch nhóm xa xâm lý điên xa ọ đã xa dù hơi ọt bộ bạc tê chân bờ thma cơ hếm cùng xa đạp tật hoa bà này phần á hơi bờ thì dây tê xa bà ọt bằng thì dây vì ọt chẳng xong à chia sẻ tục chìm môn à lỡ bạch chạ xùm nù tì pram đà pram hà thái đừng đăng xù mộc tẹt tôn chìm môn đừng biết thả sọc bờ này dây biết thả sọc nì nì cứ prai thả sọc đôi khỉ nìa bần tái át tần nây nây biết nì môi nì môi cứ khóc nìa tì mùi so sọc con nó bò bật tóc ăn thật sọc bần tay thì nó sọc ní cứ cái áo đó cả sọc con sọc một tô sọc cho lên chẳng thể hẳn nếu mình mến chía sọc đại dương thì dây tì chẳng nói tí bí sọc đai nhạc nhóm sọc so nóng bò quay thật sọc ní cứ cái thay bịa khẳng mục mùi tiết mà ăn sọc bàn bịa khẳng mục nâng đã bịa sạc sọc sạ sập nâng prai máu tha rụp riêng cái đại chốc đầm nạ cả rụp riêng cái đại chốc đầm nạ cả nâng bàn đó đầy dương dây mà dân là sập của bán dương hát là khám mau của bàn khám mau nè đại dân nhôm bột bò là sát một căn nơi rùa lục dây co lục dây kho dân tờ khai nhìn chẳng đó tờ bê nhận nhôm chập đam sạp bập liếm kể lên hai lục dây co lục dây kho hai khám mau lục dây co lục dây kho rứ có hai tháng sắp lục dây co sắp lục dây khò bao đời dây mà giang đời vô nấy sạ sắp nì bàn đó một nu đai vì nhiên cứ panh chạc khăn chốc nơi trong riêng cai đang hỏi panh chạc khăn rồi luốt chạc ngay bị rút riêng cai đang hỏi mình là rút về tình nia sanh nha sang kha nâng vì nhiên nâng chốc nơi rồi bàn này thao rút riêng cai nì bỏ ăn sầm đài hỏi nó rụp riêng cái này cứ bị nhất đọc ra chạm vì cái này không thì cái này hỏi cái này mình nơi dư phần mà lại tại bao mên bị nhất đọc ra chạm vì cái này không cần này hỏi cái này có đo nơi sẽ đây mình cố đồng tục đã ở nơi lớp tiền sử dụng bàn lối kê tay non dốt từ cháu ở đây sẽ có một lớp hàn đấy đôi chuyện còn ổn hợp giới khuyên sử dụng bất tử ca rư khuyên nông bất tế đại chiếc đang đây bất tử phùm trong sử dụng bất tử bắn nó còn nơi miên khá này chúng tôi mà nuôi để làm từ hỏi kỳ do mà nuôi thấy tự bỏ trâu được không phải mọ sàn rồi còn dây thà cứ chia cả lại để trâu xạ sắp đồng kia để đắp bình phải nừng cứ chia cả lại để kế cua sùng về hai tay bàn thà cua sùng về xạ sắp đi ca nử rùa rồi ngay giật nhôm khan mũi tắc pi bay ngay cái chốc đại chất này hay xạ sắp đi tiệt sao ca na bao bệnh nhân a sa sa pa sa sa chốc đỏ hào dần nhóm ban tập pi bay mau tới rưỡi của ban tập mà giúp pi giúp tới và con chỉ miên khăn ạ sọ khăn soi rồi lui tranh mau à rưỡi của tu rưỡi của chiêm rưỡi của ả rưỡi cương non mình lọ đi nằm trâu bay thề mau trâu hào trâu đồng câu trâu rục rục sập bẹp giảm cua phơm ra âm khăn mình lọ của trâu sai phía chạy bị xạ sọp nàng đây nàng à nàng cứ xạ sọp xò xe xo đồng bờ đó từ phê tẹo tâu chỉ bình xo bơ chừng vô ao chung mua tha sọp cụp nó sạp bẹ sạp cụp tàng o tàng mu tàng sọng nực nông phía xa bà lấy sạp bà niêm niêm đẹp chùm o bằng hai cụp nơi rút phiếp tàng o sạp bẹ nàng bài mắt tàng o tàng mu tàng sọng nàng à rùm bởi chung đôi à vây kiểu đôi nhiệt nhôm bởi chia bất bò rồi sạp mà phùm bồ rốt nâng ạ à. Mà chô rùm bôn
nơi không tiếc bạc rú bạc tì bạc mà những người đang ở đó mau từng ở khnía sầm đai tha rồi chia chôn bớt bò để sát được nông phun bò rống tiếng ở sáp bẹt tiếng sông mau cho rôm được nông bị thị bớt nông tiếng ở khnía đâm bay đồng lầy tục nê tam biết nay vách chân nan được cầm chia bạc tiền được cầm nơi không nô cứ sầm đai bẹ cho tự nhiên nào chôn nạt bàn sờ xe đẹp rộp bình chạm ông bị át tầng này này sắp bà lấy tầng bì phía sẵn đi khi ông bà cô nạ bỏ xài bằng này trời khó chẳng ná xong tiến bà mà hát thái chôi bấm bênh chôi cài cả nàm cha xong nè mốt xong nè mốt tiến trịp xa thu xa thu xa thu trong cầm bành bành dít khi ông bà nạ bàn lực dâu ông bì phía thà xong nâng miên bà màn giang hay tóc mùi mũi kia thật xe dàn mạch ra chẳng là lúc thấy có bàn trả lời trầm trầy nó bật chìa miền bà nhà mên bật chìa miền bà nhà mên là bàn trả lời rùi tế lấy trả lời rùi hay bà lòng chàng đọc trầy bà nhà cam bàn bật bà bay là bà nhiệt nhu bàn sá đập bàn sá đập vua lấy dịch đầy đứng đầy ao sao là lúc thấy ra mình là lúc thấy ôn đò miền là dụng việc thà ba chỉ huy cái nạn thoáng miền này trực đây già nạn đấy hay miền phần màn chán số bị sai chân đi ta xạ vai chân năng hàng sốt qua mà hà thề đẹp nét bỏ bất bà mà hà thái đời chùm ra ơn xâm nô ti bà mùi đại ao chung mùa tha chạc xâm nô chạc nâng bà đạp mùi xâm nô ti bà mùi đã bà mà hà thái xua tha à phân là hạp ba chục về cái nạn ban nay thay giảm mấy hỏi miên phần màn phân là hấp bay cho về cái nạ phân là hấp bay cho về cái nạ ban nay thả thua phân là hấp cứ thua đại cú rụm lực nó cú trẻ đi bị chà đất nà về cái nạ prai mà thở rươi rươi chẳng cứ thua tiếng lại ná đại nhiệt nhôm sắp lô tiếng lại cú cọp bầy rụm lực rụm lực rươi rươi chia phần trăm tháng ngày chia phần trăm bê cực bê liê cực tháng ngày thoa nụ anh ao chú mô tha áp phân là hấp bạch trở về cả nạ thoa rưu cổ thoa tiền lai nà đại bà sà ma sàm bốt bỏ ông sàm đánh tha chia thoa đại con chào bà sài cu có bây miên sà tệ nông ca trẻ rì bì chà nà bàn nhật nhật nhỏ nhói chú mô tha áp phân là hấp bạch trở về cả nạ thoa hai áp phân là hấp bạch trở về cả nạ thoa ní miên pram giang xong để môn tiền triệp mình toàn triệp tế nụ thề đã mẹ nụ thề ôn đo mẹ là dụ pram giang ta vay phát xong ôi nụ thề ôn đo sài ba nhà cam đi mùi đâm bay ôi nhiệt nhôm chụp bút bò sát bàn vô sạch đây phong một mơ xong sai chân đi ta xa chân năng hăng sập thoá mà hà thề rệt nẹ bò bất bè mà hà thái đo chùm ra phô sa thổ vô sa thổ sọc bà đọc nhôm nhiệt bột bò để sạc dây ta bà sạc tương lai được nông tín đi xùm nua ti bà môi đỏ đài đi bóng cổ bà mà hà thái xua thá à phân là hấp bà chủ vi cả nạn đi để cho lòi tham mình bà răm nâng bàn đò là vầy khá lạc đôi chân này thô đại dương cú quá bây là lực rươi rươi được nông bê bà chủ bàn đi bọn ở dây đời nghiêng tới tha chia thoa xa mảnh xâm rạp chỉ vật nhiệt nhôm bốt bò để sát ở rốt nơi nông bê bạch chọc bằng để ai cú có bây bị cha đàn nà bán hao dốt màu trẻ rì bàn hay thoa nâng ọt biên si chùm rơ ấy đó bỏ bạc nhiệt nhôm dùl bỏ bạc nhiệt nhôm sạp hay bỏ bạc nhiệt nhôm trẻ rì bị cha đàn nà thì tì mùi bọn ông lô xâm đánh tha chỉ rì thoa mồm hị chả răng ở nẹ tay tàu Atma anh rồi mê miên cha chủ rìa ní chủ rương thông mà đà vì cha là nàng chân còn ai sẽ bay nâng vây lịch nâng vây được bọc luôn nâng ạ rồi chăm tha chỉ vứt rồi bỏ Atma anh bên ní cứ cha chủ rìa hai nà bởi khmênh kìm sâu kết vì cha là nàng ấy tì kì nơi khmênh kì nâu sẽ bay kì nâu hư ha khúc sọc bài bàng tại sao rạp nhiệt nhôm ấy trời vì cha là anh cha hai anh cha hao nâng anh thơ ấy nâng ta đăng chẳng nhận nhóm chờ rìa nâng anh cha hao chờ rìa nâng việc cúp xong cho môi nâng cả cọm kìa bảo cọm tay chờ rìa ạc cọm kìa ấy đi chờ rìa cọm kìa bạn ấy tha rõ bó đội dương tinh rõ bó bị xa mau thamay và to bị dương pra vi hao
ưu tiên hoa nhóm tinh lan tinh mặt tàu màu tinh máu là bóng thay lo pra đắc tơ lươn à giang nam mấy đợt pe pra ban mà chín năm pi chín năm robot trơ chả trơ khôi trơ đô cương bả là giang nam mấy chỉ vật là bao giờ nấy cái đôi khi nhà đai nhận nhóm tờ bóng làm một comment tối thốt đọc comment miền bình vây cô chỉ ti bình bơ rồi mơ mơ đây mà nu tu tơ chả ơn nhận nhóm đó tập pe là ơn đi lục ốp của ma bị đôi chiết ngay để ra bị tư khẳng ca tư bầu rồi men rồi xin trì trì từ tư khẳng lạch hai nâng ạ rồi xin trì trì hai nhận nhóm ban này tha chỉ vứt rồi bao nhiêu đi nâng trâu chất o hai biết đôi chiếc lương tin nè đạt đốt tăng bị đau máu này nhận nhóm đốt bị đau máu à lâu nâng đốt đọt chiếc tẹ cả đà thôi tay tiết lương tiền nâng trâu rồi lụt giang nam mình chỉ vật được bao nhiêu nhóm đôi khi mình tha ở ba sắp mình tha chi ở ba sẽ ca tới nhận nhóm cái nát bảo ca là mặc hào hình tách tới nâng trâu crom kri hào bì môn nọ sbay dương ná khăn bật khăm băng bẹ áo đây vên suy khao chư vên bạc là mò rồi lôn xa xa mọi việc chú à lâu ní cùng tha lại bẹ áo đầy về bẹ áo đầy khay cái đó bao sợ máu bị vía lên đây đấy vì ăn chua thì nó sắt chơi nên nè nè về trâu chiều chuồn về trâu cua khpôm rạ nè bay chơi trâu khpôm rạ nên nhớ mà chứ chả lắm ăn một đợt bị bên ngay đầu lược bay chơi mà tức ai chênh màu à nè lo pan na cả đói sát pan na cả đói nè xong bây giờ sợ mùi rồi cho bay mà hộp nữa có nhận giống lấy hết bò để phô bà hà năng đây rồi có bay rồi bao giờ này rồi có rụp riêng cái này trâu chắc răm kia bị môn sợ không mai mạch liệt tháng năm của bà này à là ơn đi không cao ở tê hiện ta mà liệt tháng năm so ở hai so dù dù à bà bạc liệt tháng năm bây giờ vô ở lôi tinh tháng năm phong tục lôi châu sao vinh cao tầm ở tầm ơn tê nằm bấy cái mọi việc ở lôi tinh tháng năm liệt tiền nâng ạ đó là bê thông minh bị môn khóc thlop bàn phái chơ phái bom phái tờ bay máu bàn bập liêm khăm cướp ọt ấy vậy à lâu đi ọt bàn đi ta nung banh chỉ nượng nâng dơ con chai dơ mà áo nâng ta mình ăn tờ bia nâng cho co lâu rồi mà chẳng đọc phái tờ bay đi nâng về chắc răm kia anh chăng nhận nhôm á chắc cái chú cung ca môn đào bị nâng đọc xa bô cả lấy ơ khiến chẳng bạch chi con chi mà tô đi à lâu nâng chi tại mà tô cõi kê sao kê đúc sao chứ chứ kê chẳng bạc nâng à coi mà anh dù đào bạch ấy đào phong bị môn chứ cuốc nâng thắp bọt thắp bên ấy mà ngay vô lực ạp bà nhà hát là nê bọt tới prú bài lúc tên sao mà mong nó đừng chong bà chẳng đọc đoan ấy thì sao với crom kìa chẳng nhớ với crom kìa anh chẳng ảo vây cửa đó vì trâu crom kìa sao ấy đời xa dân miên cha chia khẳng đàm ba mình cha tế ấp crom kìa tì rồi bỏ vây cái đó trâu crom cái xa miên chắc chia khẳng đàm nâng tì mùi tì bí bà bốt xâm đài thá chia thân chia thị thò môm hít chia thân nạ tây tàu à thơm à anh miên chủng ngư chỉ rương thóm mà đà nhận nhóm nè chỉ vất dơ được ngọt cái nâng bảo ruộng ọt chủng ngư đang sợ bài bàn nà thế nhận nhóm rồi thằng ngày khom chô bôn chô tiên ôi thúc bôn bà xâm phía tìm ạ thơ vất vả xâm mà tiên sá bọn xong này lúc ơi lúc còn ở trong chư còn ở trong chư ấy nè bọn ta bọn nâng ọt ọt thế còn ở con trong chư còn ở chơi trong chư nè bọn còn ở cái chư bộ thác cân nạp bởi chư về khát tiếng phê về lý khát tiếng cầm lang cài chất được nông cao thả ra ca bía khát tiếng trọc xâm bắt lôi cạ chỉa đàm nó nhận nhớ không chẳng có bọn còn ở chư bọn ta bốt bọn xâm đài thôi mà nụ lúc tiền lái rồi mình tăng tới miền chứng ngư cúp sắp mà nụ tưởng ọ còn tại tích hai đường tràn nè nhật nhôm coi mà rôn bọn nâng cả đói miền nhôm nà mùi khá hắn à cả nà lượt đây cả nà ọt miền chư ấy do tự tê bằng ngay nâng ọt miền tì hay bởi tha nông nụ sống bây tà thma nâng cả đói có ọt miền hiên lượt đây tha à thma ọt miền chư ấy đây giang hào nà còn lượt ở lâu đây nâng à đời xa tới chừng ngư nó việc lúc riêng tuần tiên riêng cai giống nên ăn miền Nam này đang để tha kích ở phốt ruột ở rồi thì chở đi nâng chia thịt ni chia cu cho bôi kia
bà cha ọt chư ọt bà nhà ấy tê bàn tay cha hỏi về tay để chư nhận nhóm đôi rồi tê cha đại viên cha cầm kìa cái nào bà cha cầm kìa bảo việc bạn phơi cái dâu phơi đồ thắm mày bảo việc bạn cam cái đồ cam sa thắm mày nhưng à chẳng rồi tê cha đại viên bo từ mộc man được sạc thì ốp được xây giang nam bên chỉ vất là bo chân đi rồi mày miên chừng ngứa bàn tay cái dâu nam bết chia bà nắng tì pì tì bay khẳng cầu cái bắp bút sầm đài thá mạ ra năng thầm mồm hít mạ ra năng anh ạ tay tàu anh thầm mà anh miên nơ dịch đầy sạp chia khẳng trong bầm phốt cực cực chạc bàn bà sầm mà sầm bút bà ông sầm đài thì nhấn mạch bà ông sầm đài thá sạp bê sạp ta mở đi xoan tệ mạ ra năng tăng chi vì ta nhờ thá căm măng cả mì xoan tệ bà nhập bà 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 kia thì giang bà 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 sát lô tiền lãi rồi mình tay tay miên nó sẽ cái slap nâu khăn trong một phút cực cực bàn hỏi slap ní ọt rơ mốc tha này ai nhạc miên này ai nhạc cro này ai nhạc thua này ai nhạc piêl ọt chân tì cứ slap tầng ọ slap to tầng ọ phải lơ phan đầy nâng nhận nhóm nè cũng thấy ngày nắng trong cả nam mà slap thoa đầy con hai tử vinh ọt chay slap tì đại con nhẹ tê sna nó đang đăng nâng là mình slap tê ọt tê nhẹ na có trâu tại slap pro dơ nơi nâng ẩm nát rư có sầm nánh rồi bao mai chầu mì à nè mai chầu mì nâng cứ sẽ dám tam khuya dơ rồi ngày chân dơ tiền lại tiền ọt lên đi rồi mình tay tay chụp chừa môi nâng sẽ đại slap nâng chừa rương tham mà đà nhận nhóm chừa rương tham mà đà hai co phần tay con tại tha ca slap ni mình đăng tê nà ngay rư cổ giúp rư cổ rư xíl rư cổ bất cổ giúp ạc đăng thì bằng tay tiếng mà giáng cử slap chỉ vật slap ni rồi mến tam chóp nơi chỉ vật rồi bỏ sát lô tiếng lái đòi khám hình bộ cô nà mà nè kích ỏi phốt rút ỏi rui bàn lời bà tô bây chìa bộ cô đứng tình nơi ai nê xa mốt bà tê ti mùi bà tê ti pi krai bà tê krai bì bà tê khmai nâng cả đó cổ nơi thì slap nè nơi khmai cổ slap nâu thay cổ slap phu mìa cổ slap America có slap, Ukraine có slap, Rosie có slap đây, slap được không? Ad miền biển này kịch ở Port Road ở Rui, ông Pika slap nâng tê, nãy sau máy Portica là nhận nhau miền, cái lượng lang thang bỏ ra sẽ tray nô, tray đo bề mặt tôi slap bàn tay, pay thay slap, cái thao bỏ sân bật slap một chân, bỏ máy bỏ mô crom đu sa đặt nó lên sầm pơ, thôi làm nào rút ở Port P nó co đằng, làm bây ở Port slap. Nà bà mai bà mô trọp xong bắt tư hai ca ná đặt lô xong bơ thôn nó ở bà mô thang ngay đó còn đà xong hà xong mốt trừ cho chú bọc mô sắp đà đà nhận nhóm đà rất ở rút bì ca sạp nó cứ bị ọt rùi chẳng bà này thay dơ nó cứ miên dịch đầy sắp đầy chiếc thâm mà đà bà to bì sạp nì tử bà xong mà xong bút bà ông xong đà nhận nhóm tha sạp bê mê bê dây hệ vấp bà mô ta sạp sát lô tiền lái rồi mênh tay tay nâng á cứ rồi mênh tay tay bạch bạc bọt bạc mà nó chỉ tì sở lành chỉ rương thơm mà đà sở lành mà đài chẳng ơn anh ơi rồi chẳng môi dương có cung tại trái bắt băng mà đài sở lành đây sở lành bà bùn sở lành côn sở lành bông có trái đẹp bạch bọt bạc chát này riêng rồi bọt chỉ tì sang chương thơm mà đà chân thì dây này ruông máu mà nụ dương sẽ lành bằng ná, cờ tốt bằng năng. Nhưng bạn bà bút bà ông xong ná, bê mà tao chứ là tê sao cáo, bê mà tạng nâng cứ ca sẽ lành lúc lúc bằng ná, sẽ đầy tốt sắp rồi bọt sát lộn nó trao hơn bằng năng. Nhưng bạn này thá, nhiệt nhôm bà chia bút bò rồi sát nâng, còn ai miếng ca sẽ lành khóc xong bắt lăng bê. Nhưng tôi kết thả thầm ai như rồi mênh tay anh ta bắt bóng nơi mà nụ chỉ tí sẽ chỉ đứng thầm mà đà. Nhưng riêng tiêm chất tục hỏi cái nắp bờ đập bong nâng bị bắt bong từ bờ đập bong nâng bay ngay từ coi dương ai rùa nơi bàn này còn đó thằng đấy khi ông bắt bong đập bong nâng chồng rùa bàn tê chồng bắt bong đập bong nâng chồng nơi cũng cao tê chỉ vứt khi ông miếng đây sóc tê anh nâng cứ về rương khó thật tê đập bong ấy cái đào đại dương chút và có chỉ prot nên chỉ chấp bắp để thom mà chuyện nâng à xong bây giờ rút bên cái này đại dương sẽ lại như đó ngay nâng cái đào nhận nhóm cái nào bao bình yên chốc miên đang đằng ham chốc đó bà này slap để đâu đang hơi rụp pin từ lúc từ luôn miên sạch miên chiêm lọ bần na cả đói ta slap bực cái nào phía k
kê mình đã túc ở nơi lưu tiết để được tiết buôn đọc khai thế nhỉ nhóm ban tập bị bay ngay chẳng dù pram ngay mà bơ ngay nó kỳ dơ tập bô chi o hai hai ba mình chân tới kỳ dơ tập bị cho nó đây o hai kìm túc ở nơi tê tại sao là bọn nó cuộc bơ mà à phải dơ sẽ lãnh nó ngay nó không rô si bật rô ri si thế ngay rồi vô cách căng kia tại đập buông lưu chọc plan của miên cắp sẵn lắp của miên thơ căng cái sẵn mà a chi vô của miên đâm bay ấy đâm bay quất quân rút để anh cài đọc bao nhiêu nữa hai đứa bạn quất quân ở xa rút để anh cài đọc bao nhiêu nữa chia đọc bao sẵn lăng bần ta tì bóng phốt xu thở dương dô riêng cài thở ban cho mùi đấy ọt tì nhận nhúng chân thể dây này rùa máu bóng phốt bóng sẵn này thá sát lô tiền lai được mấy tay trái chút nâng ca phát phát chỉ đứng thầm ở đá nâng tì buồn tì pram cam mạng sẽ cầu mà hị sát lúc tương lai miền cam chia được bọc luôn bộ cô bọc rất nơi cam ná rồi mến tổ tu dốc nơi cam nu chỉ rương thông mà đà cam mang sát tế vì phải trả tế hay nắp và nay tắc tài dạ sát lúc tương lai rồi mến tên tế miền cam chia được bọc luôn bộ cô sang nơi cam ná tổ tu ba nơi miền cam nu dì thì sang bạc bà tê bị chàng ta thì sang lạc bà tê phát lăng bộ cô sát bộ đám đồn nơi bụi ná rồi mến ban nơi phái phát được bụi nu nhiệt nhôm chỉ nhẹ đạp thò bắt bấm bình bồn cổ rút thom mà tiền nhiệt nhôm chỉ nhẹ miên prai nhà trán chỉ nhẹ miên bồn cổ hai nhiệt nhôm nhẹ để mình đạp thò bật tu sờ dài chỉ mùi thò anh ấy cứ bật con chim miên áp prai nhà hơi cho nên dây này rùa máu thò từ lại pram này cứ ban này thai nhiệt nhôm bật chim bật bò để sát bắt để bắt bị cha đằng này bàn rươi rươi tì mùi chỉ đi thăm mô mà hết chả đang nhạc tẩy táo tì bì bàn này thá chia thích thăm mô mà hết chia thằng nhạc tẩy táo tì bay mạ rạch năng thăm mô mà hết mạ rạch năng ở nhạc tẩy táo tì buồn sạp bê mê bê dây hệ nâng tì pram cam mạ sạc cao mà hết để dây mà thật mà anh miên chỉ đi chỉ đương thăm mà đá thật mà anh miên rốt chỉ đương thăm mà đá à thơ mà anh tay để miên chút nơ sẽ đầy sắp cho đường thăm mà đá à thơ mà anh rồi mình tay để bay bắt bắt chạm rồi bắt chạy tí sẽ cho đường thăm mà đá à thơ mà anh rồi mình tay tay miên căm chứ rồi bọc luôn chứ đường thăm mà đá nê nhóm của cô nà bỏ sài màu bẩn này miên ca lờ lô chẳng ná của sông mê ta khăn tay ở phây ọt tốt chui bẩm bình chui đồng rái chui đồng rong sông này muốn tiền trìm sa thục sa thục sa thục anu thay ra hôm nay anu thay ôn đo miên là dung khơi tha ca đọc sài và anu thay khơi tha bàn trầm tay miên làm xa a tình này lo làm mong put bò sát trong trap trap bàn hơi nữa chẳng pê vừa liền có cu đo pê liền đá chẳng nhom của ná có chọc lực dọc bà nhà cam một là đằng xuống đo là nước thay sau là thiệt hói của thờ ca tầm tay thòm tê sáng đầm bay tầm tay dũ đây ta tầm tay chạy ban là màu và dây ban là máu kia tầm tay hai đứng cứ dọc ca tầm tay những cho từ chạm sái tam quần xúc mà rồi buôn kết kết sắp mi cả hết quần xúc của quân sát ná sa kha khai bề vây đại sai chánh phí thà là quân sóc bị sang chẳng nhiệt nhôm ban trong trap để sa riêng riêng vào ngày là chẳng bề đại thì là chống đừng lưu cho tự chạm bằng đằng ngày đó nhiệt nhôm chạm tam tam trap nhé chẳng ca đại tầm đây thọ thì là tam là biết với cha sa chỉ nia thằng kia nia cây phi biết tầm ban đây cổ lâm ông tam cu từ tam ca pi vô liên đã tay mình chọc còn bàn tay bốn mình chọc nhắm một na xong đọ nghe nơi pram hà thay nâng ở nơi thay nó là có xong có sự tập bơi chơi tay mình qua đâu mà sao cao miên đó có thay ra nó thay ra của bà an nhu mình cha cái đại cam ca put tập bơi sát chiên xe con chơi mình cha đầu tiên trên đa bôn đồng o tôi ban pra cha nơi đâu kia kia thì tương lai tương cung tranh bị khăn đan chấp tăng về cái to đường tây
tổ ban sao mà có tay thực này sốc thực này chấm ra đừng miên sốc hẹ mẹ cua nâng trong trong chủ xa hai chi và tay sự tiết đứng sổ ban chú bộ tiên nơi quốc tập bộ thường lai buôn và ca cư ở dụ và nạ sốc hạ đừng có lạ trong tiên sốc bát bay và ca sốc bát nụ ba tê ta sốc bát ở cha cư kẹt ở biên và sân chi và cả na group ra an nhu mà cha nạ cam ca quốc tập bộ sát bộ sầy mình chạy thằng ơ trời ca nơi quốc tập bộ na thật bát na của tam thịt lấy và sá đó bó và cả na nhiệt dung thì cho ca thật tay nơi phía sật thơ mẹ xây xế xá tam rồi biếp bởi cha thần kia dễ nia kể bì miên thầm mạng đấy tân mất tháp bình chấp bởi anh ê vang nhìn này, cái bắt đây, nè, sau đó mình toàn mặt đã sai tầng bên này, đã sai tầng thì miệng bồ chìa. Mong một cô tí Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.